Qırımnıñ qadimiy qaleleri, bina, cami ve bir çoq inşaatlarğa baqqanda evel-ezelden qırımtatar halqımıznıñ mimarcılıqqa pervasız olmağanını köresiñ. Zemaneviy vaqıtımızda bizim coyulayatqan medeniyetimiz ğayrıdan tiklene. Halqımız evelden saqlanılğan mimarcılıq leyhalarını qullanaraq evler qurmaqta. Qırımtatar mimarcılığı başqalarından esas hususiyetlerge saip olğanınen farqlana. Evelden qırımtatar evleriniñ damları kirametnen yapıla edi. Bu qurucılıq malzemesi yardımı ile evde tışarıda keçken yağmurnıñ sesi eşitilmey edi. Çoqusı qırımtatar evleriniñ, camilerniñ temeli but taşından qoyulğan, duvarları ise taş, saman ya da çamurdan yapıla edi. Onıñ yardımı ile qışta evniñ içi sıcaq ola eken. Qayd etmek kerek ki, ecdatlarımıznıñ evel zamandan yalı boyuna, şimalge ve Bağçasaray etrafına has olğan eski evlerniñ leyhaları biri-birinden ayırılğan. Adamlar qayda yaşay edi, birinci olarnı atrafında olğan qurulış materiallarını da onı çalıştıra ediler. Baqsaq, mına çöl tarafta Çamur çoqça, doğrumı, ağaç azca. Ne içün ağaç anda ösmey? Adamlarğa küç edi onı barıp bir yerden alıp kelmek. Yalı boyu, anda taş çoqça. Endi dağ taraflarda, anda ağaç. Ne içün bütün yer ağaç, bütün yer dağ. Qırımtatar mimarcılığınıñ daa bir üstünliklerinden biri, bu ustalar tarafından taş ve ağaç üstünde qırımtatar örnekleriniñ oyulmasıdır. Şimdiki künümizde çoqusı qırımtatar mimarları bizim medeniyetimizni ğayrıdan tiklemege tırışalar, leyhalar azırlap, olarnı canlandıralar. Tünevin İsmail Gasprinskiy adına kitaphanesinde Qardaşlıq birligi ve Naile Veliyeva tarafından teşkil olunğan seminar keçirildi. Mında tamam qırımtatar mimarcılığı mevzusı aydınlatıldı. Bu kibi seminarlarnıñ er ay bir kere ötkerilmesi planlaştırıla.